Horasma dihita saluhutna. Hurian itu hatta marpungu dohita noaeng di bagas tabe rap dohot keluarga. Pos doroha di bagasan hahipasa dohita saluhutna. Nuaeng masuk mahita tu partangyang pasyon laho marningot di panaunon ni Yesus Kristus tuhatai. Tapa uduk marohata martangyang nahohom mahita. Amin. Mari mahita sian buku Ede nomor 76 ayat 1 dohot ayat 2. Sada nama sakap ni rohaku. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni toddi porbadia. Amin. Tabereng ma iduk ni hapor siaoni, jalan apa uju kosa, ima Yesus nama naon parsilangoni, sikka nilas ni roha, tohap naihian, so dietongi hailaon, gabe huddul di siamu ni habangsa ni debata, paingot-ingot hamuma ibana, napa taon paraloan si songoni, dopak ibana sian akka si pardosa, asa unang marnaluja, unang madate toddimuna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idahodo gogodo musunami, saitalu dohami di bahen ala ni hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargugui jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaunon ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Mari demahita sia buku ede nomor 70 sia ayat 7 dina pojot rohaku. Jadi diaraho Yesus ma na 12 jala di dokma tu nasida nanako mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena na tarsurat di akka panurirang. Onom ari asa dapot paskai sahak ma Yesus tu huta Betania ima huta ni si Lazarus na sinunggulan ni Yesus sian namate dungi torang ni ari nai dibege halak na torop na rotu pestai na naing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma mare-mare laho manomu-nomu ibana. Huhut ma jou-jou. Hosianna. Pinasu-pasu ma naro marhite goar ni Tuhani. Raja ni Israel. Dungi dapot Yesus ma halu desada. Ima dihuduli hobar tu na tersurat. Alai rodo halak parise doho deba anatoropi madok tu Yesus oraya tonga kasih siami guru alai nina mamangalusi hudo matuhamu out mauhom nasida majoujo ma akka batuon. Mari demahita sian buku ede nomor 83 ayat 4 na laudo biru-birui.
Alai di ari parjolo parhobason na parjolo ni pesta paskai. Didapoton sisian nama Yesus nin nama. Tu dia ma patureon na diho panganon paskai. Gabe dia lusi ma. Lao mahamu manopot siadui. Dok hamuma. Tona ni gurui dapot nema tikiku. Dihoma au sorang laho mangaton paskai rap dohot sisi aku. Jadi borhat masisiana. Dibongoti mahutai. Jadi jupang masongo na didok nai. Gabe dipature me panganon paskai. Asa dung botari sahap ma Yesus. Jala mangam manasida. Hehe ma Yesus sian namangani. Ditanggal ma ulosna. Dibuat mabasanan, ditapolhon tu ibana, diuseho ma aek tu sabong, diburi ma pak ni akka sisiana, diapusi ma dohot basahanan na tinopolhon nai, jadi dung sahat tu si Petrus nin nama. Dungi didok si Petrus matu ibana. Matua tanoon. Dang buryommu patu. Dungi nina Yesus ma. Moloso buryokku ho. Dang parto hap ho diau. Dungi nina si Simon Petrus ma. Halak naung maridii dang ikko beburion ay nunga ibana ias naung ias do anggo hamu alai dang luhut hamu asa molo ahu Tuhan jala gurumuna mamuri patmuna tamama nak kamu marsiburiapat ay sitiruo do huleho tuhamu. Asa di baik kamu songo naung hubai ni Tuhamu. Marede mahita sian buku edeta nomor 173 ayat 4 say mulak. Jadi dinamanganina sida nina Yesus ma situtudo na hudokko Tuhamu sada siak kamu naing pasahato nau gabe marsa manasida jala di padok be alai ninna mamangalusi nasida iai narap dohot au manurduk kontanganna tu parikawon ima ibana tong donian ujung ni anak ni jolmai songon na tarsurati alai marjea mahala na pasahatosa tagonan unang tubu ibana tu hasianganon
Gabenin na si Petrus ma tu sisian haholonganna. Sukum ma isedo na didok nai. Gabe di pajonok ma tu labung ni Jesus. Tuhan isei. Jadi dung diboduti dibongoti sibolis ma ibana. Dungi didok Jesus ma tu ibana. Humatok ma ula si ulaumu. Jadi mamit torlao ma ibana tu balian. Alai borngin ma ujui. Dungi dihiddat Jesus ma roti. Dipasu-pasu ma. Diponggoli. Jala diparlehot tu akka sisianna huhu madidok. Dihiddak ma panginumani. Didok ma mauliate. Dilehon ma tunasida huhu didok. Alai hudok matuhamu nasotupa be inumoku olak nion sian parbue ni au angguri saha rodi ari sogut disima inumoku na ibaru rap dot hamu di harajaon ni damang. Marede mahita sian buku edeta nomor 150 ayat 4 o Jesus naung sineat. Jadi dung di edde honasida edde puji-pujian. Ruar manasida tu dolok jetun. Disima didok Jesus tu nasida. Saluhu dohamu naing tergasip midaau dina sarbornginon. Aina tarsurat do. Alai ni nasi Petrus mamangalusi. Agia sude nasida tergasip midaho. Anggoau nasotau pa tergasip. Alai nina Jesus mamado ibana. O Simon, Simon. Nunga dipangido sibolis nang sigaon na hamu songon dahanon. Alai audo manangyak kokho. Unang mitop hapor xiaomi. Dung mula sogot roham. Pargogoy marohani ha anggim. Gabenina si Petrus. Alai nina Jesus ma. Hudo matuho Petrus. Dang martahua manuk sabornginon. Sojolo tolu hali suadonomu. Naso tinadam au. Marede mahitasian buku edeta nomor 86 ayat 1 silang nabadiai.
nasia debata amata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan di bagasa tota Yesus Kristus di minggu di pertanggiangan pasyonon hata ni debata na paingotok kita imana nienet sian Yohanes bidu 10 tolu mamuka masian ayat 12 sahak rodi ayat 17 songonoma didok disih. Asa dung diburi Yesus pat nasida dipake mamuse ulosna hudul ma ibana didok matu nasida ai diat tusi hamudo pabenaki tuhamu digoar hamudo au guru jala Tuhan. Jadi turedo padok muna disi ai ido au tutu asa molo au Tuhan jala guru muna maburi pat muna tamama nak kamu marsiburiapat ai situruodo hulehot tuhamu asa di baik kamu songon naung hubaini tuhamu natutu situtudo nahudokkon tuhamu dang ubalga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangulahossa ido sahatna. Huriana hina holongan di bagasa tuata Yesus Kristus adong do dua hatorangan taringot tu ulaon nama muripat naparjolo ala takasdo taboto jala tatada iya Yesus ima Tuhan doho guru do ibana alai na olo do ibana paserepon dirina jala mengambil posisi gabe anak somang manang hamba atau budak dina maburipat di akasisiana odotong na diodolhon apostel Paulus natar surat di Filipi 2 ayat 7 di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatuban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana merendahkan diri dan memiliki jiwa untuk melayani. Inilah yang menjadi teladan buat kita. Napaduahon di paadar Yesus do nagabe ojahan sian natinonahon nai. Yesus memberikan alasan yang mendasar dari perintahnya. Asa molo au Tuhan jala guru muna maburi pak muna. Jadi jikalau aku membasuh kakimu, aku yang adalah Tuhan dan gurumu. Alani na ikon ulahonon ni akasisiana dohot na olo maniru na niulahon Yesus mamuripat somalna ulahon ni anak somang doi. Alai di keadaan na tertentu boido diulahon sahalak sisian manang sahalak hatoban mamuripat ni guruna manang tuanna. Dang somal dope diakana torop manang akana asing. Dang terjalur rohana sida molo sahalak guru manang tuan mamuripat ni sisianna manang hatobanna. Jadi disodo nanaing dohono ni turpukot tu hita ai sitiruod do nabinahen ni Yesus tu hita. Asa tapasiding mapikiran manang roha na menganggap dirina paling tinggi derajatnya dari orang lain, paling istimewa dan lain sebagainya. Jala naniulahon ni Yesuson
Oddo gabe ojahan ni poda ni apostel Paulus namadok. Songon parohau ni Kristus Yesus ma parohau muna. Atik perupa ni debata di ibana. Dada songon na didobo dirajumi rohana. Tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban. Gabe sumantu jolma do ibana. Jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoru do dirina. Nagabe pangoloi do ibana. Paima mate. Pola tung mate tarsilang. Huriana hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus. Ditikion. Naing mata pahusor-husor. Di bagasan ngoluta. Nabi nai ni Yesus tu ak kasisian nai. Ima songon model kepemimpinan seorang hamba na ikon si tiruota jala patuduhonota ma dingoluta si ganopari di tonga-tonga ni parangeta pakatayota pamikiriota di keluargata di humaliakta dohot di parsauran di bagasan di bagas joro ni tuhata. Molo naung tajakon hata ni debata. Tati rumah nabi nahi ni Yesusi. Omma nanaing. Buat otta di tonga-tonga ni bagas tabe. Di tonga-tonga ni ngolut tabe. Ima na parjolo. Menerima tugas yang rendah. Atau menerima peran yang lebih kecil. Yang kedua, tidak menuntut hak atau keistimewaan. Yang ketiga, memenuhi kebutuhan orang lain sebelum memenuhi kebutuhan kita. Yang keempat, mencari pekerjaan yang orang lain tidak mau lakukan dan melakukan hal itu dengan sukacita. Fokus kepada hasil yang akan dicapai, bukan siapa yang akan dipuji. Tuhita salhutna damang dainang nahina holongan di bagasat tota Yesus Kristus. Tatiru matuhatta Yesus Kristus. Gabe parhobas mahita makobasi akadongata. Unang mata igil asa dihobasi hita. Alay naing mahita mangolu songon parhobas. Songon Kristus na makobasi sisianna. Na mamuri pakni sisianna. Suari tuhita maamanginang. Asa tamulai ma sian dirita, sian ngoluta, asa gabe parhobas mahita, di tonga-tonga ni ngoluta, di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni humaliakta, turlumobi, di tonga-tonga ni bagas joro ni debata, di parsaurata, memuji do pasangapong war ni debata. Amin martangiang mahita. Mauliate ma diho ali Tuhan na toktong madongani mangaramoti hami. Disungguli hodo hamele Tuhan marhite barita naulimi. Asa tok-tok kamele Tuhan paserep penrohad dohot diri nami. Asa unang tubuh di hamele Tuhan hagijangoni roha. Namadog naung denggan diulah hami. Naung burju hami. Naung sitok kami mangolu. Alai marhite barita naulimi di borngin pertangiangan pasionon. Di paingot hodo hami musea le Tuhan. Ay naliado hami. Naso adong do dihadihana. Naso adong do argana. Alay marhite na binahemu. Asa tiruo nami. Asa ulaw nami. Say naing mali Tuhan. Boy hamil itu di bagasan tulus ni roha mangulahon hatami. Lehon maroha di hamil Tuhan laho maniru na binahemi. Ay sitiruo do na di bayemu tuhami alania le Tuhan parbisuhi mahami gabe ula-ulam di tonga-tonga ni ngolu si ganopari jalo mali Tuhan tangiang ele-ele namion marhite te anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Marede mahitasian buku edetan nomor 122 ayat sada do ulutna uhul tapasahat pilihan. Pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua kijang bodo haroroan ni saluhut sile holeho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Saat kami masyan na nilahumitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti asa ko parhasya kami pilihan. Pati pulhon harajaw mo di tonga-tonga ni kuriam dohok di porti. Buhay marohanami marhite hite tordim. Asalam hutadahami godang misi leho-leho mitu kami. Asalam bibir kami madok moriati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rak mahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Saya pinarabadia maguarmu. Saya Roma harajaum. Saya saut malomo ni roham di banua tongaum somo na di banua gijang. Leho matu kami sadariun hanguluan siapa. Se sama dosa nami somo panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang kami togi hotu pangujunan. Balua mahami sian pangaku. Ai hodo na puna harajau. Dohot kagogoon. Rodi hasangapun salileng di belengna. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Doho parsauran itu di porbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita saluna amanginang. Tuhatama nama masuk-masuk hita saluhutna di pertanyaan passion sadarion horas ma di kita.